Hola amigos de YouTube, estamos aquí con un nuevo video para el canal. Esta vez de la serie de Batman Arkham City, el modo historia y fuegos artificiales. No sé por qué se me dio por hacer eso. Quería hacer una entrada dinámica. Me cago en todo. Ay no. Listo. Si no se recuerdan lo que pasó en el anterior capítulo, que fue hace como unos 5 minutos que lo subí, controlamos a Gatúbela y la han capturado. Sí, muy tecnológicamente la han capturado. Y nosotros estuvimos en prisión y Bruno Díaz los controlamos, que es el que está dentro de Batman. Y bueno, necesitamos salvar a Catwoman de Dos Caras, que es el que está, que es el que nos agarró ayer. Que fue el que, ustedes se recuerdan de que nosotros íbamos a robar algo, ¿verdad? Bueno, eso que nosotros íbamos a robar, se recuerdan que Dos Caras como que nos puso una pistola, pero nadie lo vio dónde estaba el condenado. Eso es lo que nunca entendí. No sé si tenía un pasaje secreto, ¿se imaginan? Y los pobres sufriendo allí, Dos Caras. Ah, miren, ahí está, dejen que los maten a ellos y cuando ya te distraía, voy yo y le meto un disparo. Ese ni lo vi. A usted, no sé si a ustedes le ha pasado alguna vez que han estado jugando un juego de pelea y como que para defenderse haciendo un contraataque, no sé por qué como que el cerebro le activa los botones y le llega como que ¡ay Dios! ¡No lo vi! ¡Pah! Y le da el golpe y no sabemos ni cómo. Díganme ustedes si le han pasado eso en los comentarios. Díganme si le ha pasado. Venga, ya van 2. Wow, me estoy salvando. Venga, ya van 3. 4. Time to retire, bet. 5. 6. 7. 8. 9. Dale, se lo voy a dejar. Dale. Pero me cae mal. Toma. Perdí la cuenta. Si soy sincero, perdí la cuenta. Ok. De pana, perdí la cuenta. Creo que íbamos por 7, 8. Dios mío, díganme ustedes si le ha pasado eso alguna vez, que están hablando sobre algo y de repente, o sea, están contando algo y de repente, no sé, le habla a alguien y ustedes como que, no sé, le están hablando, o mejor dicho, están contando 1, 2, 3, tal, y viene alguien y le dice, ¿quieres algo? Por ejemplo, no sé, ¿quieres un helado? Y tú le dices, sí, y después cuando ves, oye, ¿por dónde iba? Díganme ustedes si le ha pasado eso. Dios mío. Ok, ya sabemos que tenemos que salvar a Catwoman, nos lo acaba de explicar. Ahora, ¿qué tengo que hacer? Entrar como Superman allí que... ¡Superman! Ok, ¿qué hago? Ok. Hay alguien en la parte de arriba. Tiene un arma. Ok. Eso será lo difícil. Taking out the thug with the gun is the key. Without him, the rest of the room will be a problem. Nadie se da cuenta, venga. Listo. Me monto. Ya quién voy a agarrar. Venga, ¿quién? Dios mío, es que no tengo casi vida, hermano. Venga, pero por lo menos aquí ya puedo hacer esto.
Venga. Me cago en todo. Me cago en un toque. Tiene mala puntería, dos caras. We'll make sure this gonna get away. Stop him! You're not welcome in my court, Batman. De pana, tiene mala puntería. You're gonna die. Order! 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 Me queda un toque. We're gonna rip you Me apart. queda un solo toque. No sé cómo estoy sobreviviendo. ¡Me cago! Díganme ustedes si le ha pasado alguna vez que ustedes What's up, Batman? estén diciendo, In two cónchale, minds about tan solo, saving miren cómo lo estoy haciendo de bien y no he muerto, y de repente mueren. O sea, apenas terminen de decir que no ha muerto, mueren. Díganme ustedes si le ha pasado eso alguna vez. Si ustedes... Yo sinceramente no le paro mucho a los subtítulos, tan solo con saber qué tengo que hacer ya lo hago. O sea, ok. Taking out the thug with the gun is the key. Listo. Without him, the rest of the room will ¡Mierda! Dios. Welcome, people of... Screw you, Two-Face. Our friend Batman has arrived. Ahora sí, vamos con todo. Grab him and cut him in two. Your sentence is Venga. Batman. Lanza, lanza. Stay out Ay, of our way. Your mommy won't recognize you when I... Batman hates to be me punished. cago en todo. You scared? Hold still while I pass judgment. This will be easy. Wow, venga. We'll make sure this hurts you, freak. He's gonna get away. Stop him! We're gonna hurt you, Batman. Wow, me salvé no sé cómo. Venga, me van a dar un balazo si sigo así. Whichever one of you guys stops and gets to be my right-hand man. Venga, Damn it! ven. Toma. Así es como se hace. Ay, Jackson. denego. Denegado. No. Yo dije protesto y él me dijo denegado. Cara cruz, gatita. Which one lets me out of here alive? ¿Con cuál puedo salir de aquí con vida? Yo también diría eso. Not this Con one. esta no. Sucio. Time to die. Es I hora de... vote for a stay of execution. Tendré que hacer una suspensión provisional. ¡Qué rata! Ella se pudo haber liberado desde un principio, pero no lo hizo. ¿No tienes otra arma? Ay, This is esto va a doler. Ajá, papá. Two guns, bitch. ¡Dos armas, perra! No. Y yo pensaba que los gatos eran los que tenían 9 vidas. Al parecer también los murciélagos. Si alguien le llega a preguntar, ¿quién más tiene aparte de los gatos 9 vidas? Los murciélagos. Díganse. Hanging ¿Cómo hard. te va a bajar? ¡Uy! ¡Ay, ay, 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 sucio! ¡Ay! ¡Sucia! ¡Ay, ay, ay! Anyone ever tell you that you're full of Le dio a Harry en I las figured partes you could use my íntimas de help, los Selena. hombres. You're ¡Ay! right. Ok, I think I chipped a nail back there. qué Funny. graciosa. Y que se rompió una uña y So what do adentro. you need, Mr. ¿Qué Detective? necesitas? Protocol 10. What do you know, Selena? El protocolo 10. Never ¿Qué heard sabes of it. sobre eso? That's not Nunca what I le- wanted to hear. Eso no es lo que quería What ver. about Strange? ¿Qué hay I de don't trust no sé him. qué? No He's confía been en él. missing for years. Había estado And is suddenly put desaparecido in charge durante of running años y Arkham City. pronto lo Rumor pusieron has it he's been working al with cargo de la ciudad de Joker, Arkham, planning something very special. planeando algo muy especial solo Maybe para that's ti. Protocol Tal vez 10. sea protocolo 10. El protocolo 10.
¿Quién es ese? What the fuck? ¿Alguien quiere matar a Gatúbela? The ex-district attorney here ¿Vieron said eso? something. What the hell? Aunque usted no le crea, Gatúbela es el amor de Batman. O sea, Gatúbela ama a This Batman. place is Y Batman dangerous. también la ama a I ella. like it. Este lugar es peligroso. You Me expecting a gusta. kiss? Estás esperando un It was beso. Joker. Fue el You're not guasón. safe here. No estás a salvo aquí. No one is. Nadie lo está. 9 lives, remember? 9 vidas, ¿recuerdas? Interroga al guasón para descubrir el protocolo I need 10. to ¿Y dónde es? locate where the Debo bullet ver entered the dónde core. entró Where it la impacted. bala, el tribunal, ¿dónde? Ok. Por ahí entró, todo el mundo sabe eso. Por ahí entró. Bullet entered through the window there. La bala entró por Where ahí. did it? Ahora, ¿dónde aterrizó? Ah, mírala allá. Naguará, pero vieron esa cantidad de... Naguará, eso no me lo creo ni yo, chico. ¿Vieron Where eso? traveled will lead me to the shooter. Naguará, eso le iba a volar la cabeza a Gatúbela, chico. La iba a dejar sin cerebro. Ok. Ya sabemos dónde tenemos que ir. Y justamente hay guardias en la puerta. Justamente. Vamos. Vamos. Vamos a ver si logro hacer esto rápido. ¿Cuántas veces he muerto aquí? ¿Una o dos? Díganme ustedes. Díganme ustedes en los comentarios. No me recuerdo. Venga, me salvé. Alto. ¿Vieron a ese tipo? Mírenlo. I have been watching you, Batman, to see if you are ready. What the fuck? Two-Face showed me. Mantener para full of shells. símbolo escaneado. Espérense un segundo, no sé qué es esto. Ok. ¿Y esa figura qué es? There's some guy down there. Hay un chamo, o un tipo, mejor dicho, que observa a Batman, o sea, como que lo admira. Ah, ya lo vi, ya vi para dónde tengo que ir. O dónde está donde tengo que ir. Out of nowhere, took out everyone in the court. Hay alguien que me está observando. ¿Quién será? Ten below out here, and Harley left us outside to freeze to death. Venga, primero que cae. Segundo. Bórralo. Tercero. Muy rápido, me voy para la iglesia. ¿Qué es esto? ¿Una iglesia? I'm at the church. Ah, sí. It looks like Harley Quinn is inside. Harley está dentro. Harley Quinn es la hija de... Creo que es la hija del Guasón. Si no me equivoco, creo que es la hija del Guasón. No estoy seguro. Así que... vamos a comprobarlo. Ok. En serio. Díganme ustedes si odian cuando en un juego pasa esto. O sea, en vez de saltar de una vez a la otra parte, tienen que hacer esto. O sea, como un mini pasillito. A mí no me gusta. Con permiso, Batman. Si no quiero... toma. Ella se lo buscó, yo no. Suelta la dama. People all get a bullet. Batifenómeno o esta gente negociará contra ti. Ajá, sí, no puedo saltarme esto, perdónenme. Creo que debería hacer lo que ellos dicen. Está bonita, pero no me gusta, tiene fea la cara. Aunque ustedes no lo crean, yo no me fijo en el cuerpo de una mujer, sino me fijo en su carita. En su carita si es bonita o fea. Ajá, sí. Debo irme, muchachos. Si intenta hacer algo, mátenlo. We'll shoot. Disparé. What the fuck? ¿Ya tan rápido me quieren disparar? No he hecho nada y ya me dijeron disparemos. Attacking armed thugs. Atacar a 4 matones armados de frente será un suicidio. Eso es cierto. Debo desaparecer. Ok. Me largo. They don't know where I am. Muy bien. No saben dónde Keep it estoy. that way. Bien, mantengámonos así. Room.
Plan out my Hora tactics. de inspeccionar esto. 4 thugs, all armed. 2 4 matones, hostages. todos This is armados, gonna be easy. 2 We need to rehenes. get out of here. Ok, They're gonna get us. Batman, can you me hear voy me? para el fondo. Try and get us and Quiero ver these más de people esto. die. That won't stop him. That idiot thinks he's safe in the Ese idiota cree que está He's just made seguro it easier del for me to get in confesionario. behind Solo him. me hace más cierto. If I can get behind Okay. those 2 without being seen, I can take them both in one move. Ok. Colgar caer. Venga, Be okay. ya sabemos lo que tenemos que hacer detrás de esto. Where is he? Tenemos que ponernos detrás y más nada. Toma, para que sea serio, pues. No que muy macho. You're safe. ¿Ah? No que muy macho. Me voy contra el último que está He's allá. got a hostage. I Ok, can glide to the scaffolding above him without being seen and take him down from there. muy bien. Vamos rápido para allá y acabamos. Venga. No puedo adelantar esto, perdónenme, no puedo adelantar esas The partes. room is secure. You're safe now. Y ahora me voy a buscar a donde vino el disparo. Sube de nivel. Ok, Batman, thanks for the help. muy bien. Nos vamos por aquí. Muy bien, vamos por aquí, vamos por aquí, vamos por aquí. Tatarata, tatarata. Tan, tan. Venga. Nada mejora. Ok. Aparato disponible. Uf, no. Wow. Casi me iba cayendo. Ok. Y ahí está la escalera. Epa, hermano. Muy bien. Ya llevamos 17 minutos. Increíble cómo el tiempo se pasa de rápido. Yo creo que por aquí lo voy a dejar. Sí, por aquí voy a dejar There's el the video. gun. It looks like it's being controlled Por aquí voy a remotely dejar by el video. Joker. Todas estas son bombas. Al parecer todas esas eran bombas. Sí, es que mira. Todo eso es pura bomba, chicos. Well, look. Guata, ¿y tú de dónde saliste allí? I haven't seen you for... No he visto desde... Ah, sí. Veamos, un asalto, unos monstruos. Ah, ya es verdad. Dejaste que me muriera. To die. Hermana, no es culpa mía. Tal vez ahora no te recuerdes de mi forma, pero solo tienes que preocuparte por las bombas. Ven, yo sabía. El reloj está avanzando. Ok, ¿qué hago? ¡Wow! ¡Por la ventana! Ya va. ¡Garza jugó! Alfred, I've got a lot. Aquí lo vamos a dejar, mis amigos. Ya, déjenme pasarlo. Aquí lo vamos a dejar. Espero que les haya gustado el video. A mí me encantó, sinceramente. Un abrazo, los quiero. Me gusta. Aquí no obligamos a nadie, pero si te gustó el video, por favor sé honesto y dale al botón de me gusta. Eso me sirve a mí bastante. Y nada, suscríbanse si es primera vez que ven uno de mis videos y les gustó. El canal es Chiryu17 por si llegan a preguntar. Y bueno, pueden seguirme por mis redes de Facebook, Chiryu Barrios. Y nada, hasta el siguiente video. Los quiero y por favor, espero que les haya gustado. Y nada, como ya les dije, espero que esta serie siga con su rumbo y como va ahorita. Y ¡hasta luego!